tang panalangin kaniting misa ding kapasalmatan ay ang pang dari Remigio Mercado and family, Mrs. Fe Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family. Manalangin tamo mo naman para karing malagwang kapaldanan dari Rosnelia Yambang, Vergara family, Dante Malyari and Wolf family, Delano Malyari, Haushan Batu Sarmiento, Salvador and Mamangon family, Teresa Espiritu and family, Imelda Mendoza and family. Makanyan mo naman iabetalaking panalangin tamo ding special intentions dari Wendy Rivera for safe travel. Para karing kapatid tamong mayang unabi, manalangin tamo para king alangagang kapainawan dari Ruping Dumlaw, Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Christian Brian, Paul Roque, Aurora Raquis Reyes, Bernabe Humul, Alejandro Yalong Jr., Juan Adoracion Jaime Eduardo Malyari, Arturo and Lourdes Santos, Aurora Henson, Aurora Sarmiento, Bienvenido and Arlinda Mamangon, Bienvenido Eufrosida, Beatriz Haushan, at Chucky Garcia, kambeda ring sablang kaladwa ki Purgatorio. Talakad tamo.
King lagyo ning ipampo ning anakam po ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At keka antimurin. kapatad sisyan dala rin kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat miyampang karing banal a misteryo. Yagas nang miyag na nagnaning kapanisyan, aminan ko, kin Diyos ang pamakalulu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong dina, king pamisip, pamangamano, ang pon pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayad, ulinita ipanigapuko, kang nuwa na Mariang kapilanman virhen, karing sablakang helang pon banal, at kaya kayo kapatad, ing panalangin nyo ko kin Diyos a ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sa naking biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalob mo ka rin kay kangalipan, inge pasabing tula, ning masanting nga pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning naman na Birhen Maria, mabiyasa kesa ng marap karing kasalukuyan a kapagsubukan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiyaduan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Joel. Ing Ginoo yaing magsalita, sukat nong kimut ding bansa, sukat nong dulong king lambak na Hosafat, uling karin kulukluk, ban manukom, karing sablang bansang makapadurot. Ilageye ing layit, ing pupul matuana, meko keni at dumara kayo, ing pipamaslan ubas mitmuya. Ding kaldera maglapola, tutong maragul ing karelang dewakan. Parakal nong parakal ding at taong at tsuking lambak ning desisyon. Ampat ingaldo ning Ginoo, malapit ng miras, king lambak ning desisyon. Ingaldo at ulan, ulimlitla, at ang batuin, mabating ing ningningda. Ginoo, dapot ing Ginoo, maging kayang balen. Maging metong yang kuta,
maging metong yang kuta para karing anak ning Israel. Kani tayo kilala, king ako, ing ginungke kong Diyos, makasawot king Sion, ing banal kong bundok. Ing Jerusalem, maging metong yang banal akakarinan, ene malyaring dumalan karin ing dayuan. Potang datang ya ing aldoyta karing bundok, magus ing bayong alak, at karing talimundok, magus ing gatas. At ding sablang ilog ding Huda, mikadanum lang mamagus. Ing metong asibol, luntoyo king balening ginu, ban paranumane ing sapa ring akasya. Ing Ehipto, maging metong yang ilang, at ing Edom, desyertong malangi, ing keyang kaulyan. Paulining katampalasanan, apeman niya patda, karing memalening Huda, asilwak dadaya, king karelang labwad, bistaman ela mikasala. Dapot ing Huda, manatili ang atintao, ang gaking kapilan paman. At ing Jerusalem, manatili ya, king sablang panahon. Ipagbenggansa ko, ing karelang kamatayan, at eko paintulutan, ing ating emi parusan, karetang dinapat pamikasala. At ing Ginu, king Sion, pasibayo yang manuknangan. Ing amano ning Ginu. Salamat king Dios. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. Ing Ginu, mag-ariya, o yato, magsaya ka. Ikong sablang pulo, tumula ko sana. Ing biga at dulum, makapatulog kaya, manalumpakan king kabanalan, at alang pamangabiran, ing pamag-ari na. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. Malalaso lang anting kandila, ring bundok king harapaning Ginu, ning meto sikluban. Ing kekang katuliran, papasyag ning banwa, sablang bansa, akakitda, ing keyang ligaya. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. Saslag ing sala, para karing sablang banal, at ing tula, karing mayap, apilubluban. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal ng lagyo, kaya kayuyang pasalamatan. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. Talakad tamo po. Ing ginuman at iliya kaya kayo, At kekan timurin. mamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka, Ginu.
Kabang magsalita ya pa Jesus, ing meto nga babayi, busal ding dakal la tao, kinulisak yo, nga na kay Jesus, nuan niya ing babaying migdalakeko, king kayang sepupunan, at pepasusukeko. Dapat pekibat ng Jesus, lalo lang nuan, detang makiramdam king amano na ning Diyos, at tutuparanda. Ing mayap ng balita ni gagatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapayawak po kayo ngan, ining babaeng makiramdam king ginutamong Yesu Kristo, pinuri ni nuan niya ing babaeng migdalakeka, ing Birhen Maria. Ining babae pupuryane iimana ning ginutang Yesu Kristo. Dapat ing ginutang Yesu Kristo tinasne po ing pamamiye kapurian at kanwanan. Nga no, lalo lang nuan detang makiramdam king amano ng Diyos at tutuparanda. Tinasne po ing kapurian kang imana. Ining babae nuan niya imamo amigdalakeko at pepasusukeko. Mas nuan lo detang makiramdam king amano na ning Diyos at tutuparanda. Buri na pong sabihan ing ginutang Yesu Kristo, ikit niya naman imana ing Birhen Maria, enyamu kirga yung ginutamong Yesu Kristo, nun na imana yung Birhen Maria, pekiramdamane yung amano na ng Diyos at ti parane. Aliwaya yung daramdaman keng makiramdam. Yung daramdaman sound, boses, kaingi. Yung makiramdam, daramdaman me itang sasabihan no, ning magsalita at pakiintindihan me. Daramdaman me ing amano no ning magsalita at aintindihan mo ing amanwana. Ing buri ng sabihan. Ban kanito makapakiramdam ko. Kailangan ing tahimik at makapukol ing atensyon keng magsalita. Mapalad lalo lang noon detang makiramdam king amano na ning Diyos. Amano na ning Diyos, salita ning Diyos. Nino ing salita ning Diyos, nining amano na ning Diyos, yapin ing ginutamong Yesu Kristo. Yapin ing Diyos mismo. Lalo lang mapalad detang tatahimik, makiramdam keng sasabihan, aintindihan ing amanuan, at balo mong ing pakiramdaman mo, iyapin ing amano na ning Diyos. Ing amano na ning Diyos, mi katawan niyang tao, king ginutamong Yesu Kristo. First part, mapalad na retang makiramdam king amano na ning Diyos. Second part, at tutuparanda ing amano na ning Diyos. So talagang kailangan niyang aintindihan me ing amano na ning Diyos, kasi nung may aintindihan ay may balong gawan. Itang dapat mo dapat, makayong iyo, makaayon iyo. Kitang amanwana ning amano na ning Diyos. Halimbawa, lalo lang nuan detang makiramdam king amano na ning Diyos at tutuparanda. O ining amano na ning Diyos, o ining amano na ning ginutamong Yesu Kristo, lalo lang nuan detang makiramdam king amano na ning Diyos at tutuparanda. O namong sabihan mong ating kang gagawan kasuywan at sasabihan mong
tuputuparan me ing amano na ng Diyos. Pero aliwa naman ito yung buri ng sabyan ni nga pong Ginoo. Yung gusto, ing dapat mo. Ano mong tutuparan kay nga mano na ng Diyos, o pakiramdaman kay nga mano na ng Diyos, bala mong Pasko. The rest of the year, na nung gagawan ko, itang burigo. Aliway itang sasabyan, no, ng amano na ng Diyos. So ipanalangin tayo po kaniting misa. Ing Birhen Maria, ustong damdamane, ing amano na ng Diyos, kapamilatanan ng anghel, ustong pigugunaman o daramdaman ing amano na ng Diyos, kapamilatan daring maliliyari kayong biyeno, ing mumuna ng gagawan ng Birhen Maria, sisikap na iti at pigugunaman no, ing amano na ng Diyos. Nanong borina ning apong Ginoo. Nanong amanwana ning Diyos. Nung eme pakibalwan ito, mekad eme atumbok itang amanwana ning amano na ning Ginoo. Talaga daw po at ipanalangin din katak, iyak di daon tala rin kay katang panalangin. Ginoong Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen mong indu ing kayang kasalpantayanan, uling meniwala yo te gulaling ng lubos keko ing kayang pamisip, amano at dapat. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Para king Santa Iglesia, mirakayanan na sana king matibay ng kasalpantayanan ning nuwan na Birhen Maria, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Para ka rin pamuntok ning kekatang bansa, mi pagkaluban la sana kinlugod ng malayindong Maria, ban atagulaling da, ing karerang sarili keka, at karing sasakupan da, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Para karing magalinlangan, karing karelang pastul, atok yanda sana ing bakas ng indumo, amenalik ang wana apostol, anong keno mi pagkatiwala, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Para kaya katangan makatipon ngeni keti, atok yan ta sana ing alimbawa ning banal tanging do, kim pamakiramdam king amano ng Diyos, kim pamisinop kaniti karing kaya katang puso, at migit king sabla, ing pamanupat king kaburian ng Diyos, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Para ka ring sablang mayangon na biye, mi painawanongan sana king kapayapan, ipanalangin talak king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ring keka mamaos. Ngeni puwadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, pinyene ning Birhen Maria, ing kayang sarili at ing sablang at kayo, bana pagsilbyana kakambian ning alangkupas a katapatan. Ipagkalubmos na kay kami ing grasyang maniwala kay keko, antimoing depatano, ban asuywan at aluguranda ko, at ding paraming tao. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganggo. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kaya kayot ka na akong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sani ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligayaning kayang lagyo, king kasaplala tamot ting mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan king meto nga makapagmulalang paralan. Kabang darawon milake kareting ayin ning sakripisyo, mikabos kesana karing sablaming kasalanan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili ake kayo, At kekaan timuri, yat nayoring pusuyo, makayat na nalaking gino, pasalamatan tayong ginwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangang at lubos mayupaya, kabang parangalan miya ing nuana Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay, ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugtong mong anak, king kayupayaning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria meging tune neng indu, ning kekang anak, abait na antimong sala ning metoyatu. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang babye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunekapin banaloy pa ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylasat kamatayan, kinuha na yung tinapi at pepasalamat ya keko, piraso ne at binyene karing kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiyain ka na akong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kay ka, at binye na yung kalis ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, yung daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban kita mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Iniyangin ni gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng may biye ning anak mo, daraon mi kaiting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keko. Apagkumbamaming pagamuwa mo, king ikamingan salang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ke kaming Papa, at Florentino ke kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye at ding sablang meyango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye langanga, ban kayabe ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugon mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kay kaming talapangabos. Ligaya manggaman king alangan ko. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostoles, yung kapayapan lalakwan ko kay kayo, yung kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalik dan di kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Yung kapayapan ng ginumantabe sa kapilan man kay kayo. At kaya kan temore. Ipagita mo ngening mikakametong tamo king kapayapan.
Niyo ang kordero ng Diyos, niya ang milalako king kasalanan ng yato, mapalad na rin maiyaws para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap ka, dapat yagas mi ang amano mo, at kumayat na ako. Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsu ka, king kabanal-banalan na sakramento, kalaguran da ka maigiting sablang bagay, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat paulin ng ining pinandit era katanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka bala mo wari at syuka karim. At pakisan metong king lubusan ng sarili ko keka. Imo paing tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Siklod tamog mo. Orasyo imperata laban king COVID-19. Umapamakalulang po mapagmalasakit na igpami. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan ni. Adwan mi keka yung kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakalataw. Adwan mi ngeni keka ing balikdan mo kami nung lugot. At iyatsat may kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ngang tabayanan mo la,
ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampad king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapuming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karenang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan daigdi makasalikot, at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit ni, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin na ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyo lang ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo'y pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit, ay mula papabren ni iyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangang kapay na wandet ang mayang mo na biye, pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulong. Manano na sana paulining masambal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, ikabyos kami nga lang kasasagulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong lubat kabanalan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, agsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emusana pisawiling aklis mikeka king kakulangan mi, nunebagus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes Incabetican. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngening tinggap miya ing sakramentong iba't banwa, adwan mi ing kekang pakalulo, parati kesa nang magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ning Birhen Maria, ato kian milasano, ring kayang bakas at masolong miyagom king misteryo ning kekeng kaligtasan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod kayo pong pasibayo. Prayer to Our Lady of Lourdes, Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ingin manatili ake kayo. At kaya kawan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayo payang tutu, ingi pa ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ingmi sa mayarine, umeko king kapayapan. Salamat King Diyos.